Oi, tuizan caan khalah mah thangṭhat thei leh sal ding ih caan ṭha in petu kan Pathian hmin sunglawi sin seh. Amen. Pathian thangṭhatnak dingah Krista thisen hlu tak chuak cu ka tan a hlu a ni timi hla hmangin Na pa, kei cu. na kan rak nei ding. Krista thisen hlu tak chuak cu ka tan a hlu a ni. Hlauhnak le rinhlelhnak a ta ka thlarau a cawl ta. Aw thisen mak tak a luang chhandamtu. Van thleng thleng ka hla tur cu, aw thisen, thisen hi. An sualnak le atnak te cu ka hre ring tawh lo vang. An tan ka fapa a thi si, Lalpa Pathian in a ti. Aw thisen mak tak a luang chhandamtu a ṭang cuang. Van thleng thleng ka hla tur cu, aw thisen, thisen hi. Ka sual ka hriat chuah fo te hian min ti thlaphang lo vang. Cu thisen hlu cun a tleng fai a kai dum zong te ne. Aw thisen mak tak a luang chhandamtu a ṭang cuang. Van thleng thleng ka hla tur cu, aw thisen, thisen hi. Ka taksa cak lo tak hian natna te tuk mahse, cu thisen hlu kha ka colh cuang, thlamuang in ka thi. Aw thisen lui mak tak tu a ṭang cuang. Van thleng thleng a ka hla tur cu, aw thisen, thisen hi. Bawipa sunlawinak co seh. Amen. Amen. Thangṭhatnak hla mawi tein saksaktu kan zingka parah tamzet lungawinak kan nei. Hmalam caan khalah na aw zai Pathian lo hmang sinsin hram seh. Tuah cun thuangṭha kan rak ngainak caan si ding ti, kan siapa kha kan rak sawm ding ih, cumi thuangṭha in sim ṭheh ah khan sawm caan ṭul nawn loin kan zingka in hlasaknak thawn in pe cihsak ding. Tuah cun thuangṭha sim dingin siapa kan rak sawm. Lungawi, Tuizan hi tuan sung malte leng a rung ciangkuang lo deuh i, Kawlram um hmanh ah in rak theihthiam sak ke ti kha hmaisa ah nan theihthiamnak zangfah ka lo dil. Ramhla taktak le zansim taktak ah Pathian thu duh ruang i caan hmangtu nan zate tlunah Pathian in thluasuahnak a thar in lo pe cio hram seh. Amen. Tuizan i kan zoh dingmi, mizan i kan thu kha kan rak peh ding i, zumtu i kan dinhmun le nitin nun maw, kan stand le kan state timi kha kan rak sim peh ding i, cumi ah tuizan i kan zoh dingmi cu khengawknak maw, khengawknak timi kha Baibal cang hmun hnih ka rak tar ding i, hinah a rak zoh duh hrangah khengawknak timi pahnih kha kan rak zoh tlang ding. A hmaisa Baibal kan siar dingah Tirhthlah bung 26 cang 18nak kha kan rak zoh ding. Baibal cang a rak mention duh hrangah Tirhthlah 26:18nak kha hmaisa si ding i, cule Thuthangṭha John bung 5 cang 24 hmun hnih ka rak siar kio. Kan zaten kha kha hmaisa kan rak zoh ding i, khengawknak timi hmun hnih. A hmaisa cu dinhmun khengawknak, a neta cu nitin nun le hmaisa ka rak siar ding i, Tirhthlah a tumpi 26, a fate 18nak kan rak zoh tlang pei. Cucu an mit ka vanternak dingah le ka rak mention uh, thim sung ihsin tleu ah Satan thuneihnak ihsin Pathian hnen i hruai kir i sual pawl ngaidamnak an conak dingah le keimah zumnak thawngin ti thianghlimmi pawl thawi ro an cotlannak dingah ka lo thlah a si, tiah a ti. Hitawk i thupi zet kan hmuhmi cu thim ihsin tleu ah Satan thuneihnak ihsin Pathian hnenah maw, khami ṭongfang kha pakhatnak sisehla le a thuhnihnak nitin nun khengawknak Korin kuat hnih bung 3 cang 18 kan rak siar ding. Nitin nun khengawknak Korin kuat hnih bung 3 cang 18nak kan rak ngai tlang pei. Sikhalsehla kannih cu kan zaten hmai khuhmi si loin khalang sung i hmuh vekin Bawipa i ropitnak kan hmu. Bawipa i Thlarau zarah ropitnak ihsin ti danglam in kan um lai rero a si. Kha amah bangnak ah ti danglam in kan um lai rero a si. Tuizan i kan zoh dingmi thu cu thlengawknak phun hnih, kan dinhmun thlengawknak le kan nitin nun thlengawknak ti khan thu hnih kan rak sim ding. Le kan thu a sau lonak dingah a hmaisa i thlengawknak cu Jesuh Khrih kan zum, kan pianthar le veten voi le khat i kan co cihmi kan dinhmun, voi le khat i kan nun i a thlengmi dinhmun thlengawknak si. Cumi cu Baibal ṭongfang ve kan sim a si le Jesuh Khrih kan vun zum i kan pianthar cia in Satan fa kan neih cia in kan co hngal. Cucu kan pianthar ni kan comi si. Cun thim thuneihnak sung ihsin tleu sungah kan dinhmun thleng cia si. Tha. Mitui Baibal Tirhthlah ka rak siarmi ah fiangten a langmi cu thim ihsin tleu sungah le Satan thuneihnak sung ihsin Pathian lalram ah nan lut ti kha in sim. Curuangah tuizan ah duhdawtmi kan zaten run lo sawm ka duhmi cu leilung tlun kan nun sung i a ropi bikmi tuilai kan Lairawn Laitlang seh vel hla kan sak zetmi Lei ah thilmak ropi hmuh le theih ding tam hman seh, Jesuh ih duhdawt zaangfahnak ruangih a rundam fa ka si hi, a makin a ropi bik lei dam sungah ti si. Leilung tlun kan dam sungih a thupi bikmi cu hi Jesuh kan zumh ruangih dinhmun thleng awknak hi kanmah a um taktak zo maw? Kan co taktak zo maw ti kha leilung tlun thleng awknak ih thupi bikmi si. Maw kha zirnak thleng awk, ramdang umnak thleng awk, hnaṭuan thleng awk, leilung tlunah thleng awknak tampi lakih a thupi bikmi cu Baibal cang ka rak siar bet ding. Kolosa bung 1 cang 13nak ah Satan fa ihsin Pathian fa, Satan lalram ihsin Khrih lalram ih kan luh, kan thleng awk ni. Baibal cang hmun khat ka rak siar hrih ding. Thuthang ṭha John bung 5 cang 24 ah khan fiangten pakhat a rung lang ding ih kan rak ngai tlang pei. Thungai in, thungai in ka lo sim. Ka kamsuak thu a thei ih i thlahtu pa a zumtu cun kumkhua nunnak a nei. Thuṭhennak a tong lo ding, khale a thupi tuk, thihnak ihsin nunnak ah a lut zo a si. Curuangah kan pianthar le vete cun kan dinhmun hi Jesuh Khrih zarah hremhmun tla dingmi kumkhua nunnak cotu ah Satan fa ihsin Pathian sungah, felnak sungah kan pianthar cia khan kan dinhmun thleng awknak kha kan co a si. Kan Pathian sunglawi seh. Duhdawtmi tuizan caan ah na Khristian nun lamtluan ah hi thleng awknak hi na nun ah a thleng taktak zo maw ti hi kanmah le Pathian karlak ah kan cek awk cio dingah run sawm ka duh a si. Hi thleng awknak cu kanmah ih kan tuahmi si lo. Kan pianthar le vete Pathian ih in pekmi thleng awknak, kan dinhmun thleng awknak si. Cu tuizan caan ah zumtu kan nun ah a um tengteng a ṭul. Hi dinhmun thleng awknak kan co lo a si le, ziangtluk nitin nun ih kan fel, thil ṭha kan tuah, kan zuam, kan pe, kan teima a si khal le, hi dinhmun thleng awknak kan neih hmaisat lo cun rundamnak a tling lo ding. Curuangah mi piangthar kan timi cu dinhmun thleng awknak a cotu pawl kha pakhatnak ah sim kan duhmi si. Cuih dinhmun thleng awknak cu voikhat thleng awknak in kumkhua a daih. Satan fa ihsin Pathian fa kan si kha a thleng aw nawn lo ding, kumkhua hrangah si. Satan fa kan cang sal thei nawn lo. Cuvekin thihnak hremhmun sung ihsin nunnak ih kan luhnak, kan luh zonak kha hremhmun ah kan tla sal thei nawn lo. Kumkhua daih in Jesuh Khrih ah kannih cu Pathian in kan dinhmun in thlengsak thluh zomi kan si ti hi tuizan ah a pakhatnak ah sim ka duhmi si. Voikhat ka nolh sal ding. Hi dinhmun thleng awknak hi zumtu kan nun ah a um lo a si le, ziangtluk ih Pathian lam ih ka zuam, ka teima a si khal le, piantharnak diktak a tling lo a si ti hi tuizan ah napi kan ruah tlang dingah a thukhatnak ah run sawm ka duh. Curuangah mitui Baibal kan rak siarmi pawl in a tarlangmi cu mi pakhat a pianthar le veten, Jesuh Khrih a neih veten a dinhmun cu kumkhua hrangah kumkhua daih in maw, thleng danglam awknak a co. Cucu ziang so, Satan fa rori kha Pathian fa sinak a run co. Cun thim thuneihnak sual sung a rak ummi kha tleu sungah rundamnak a co. Cun thihnak hremhmun thleng dingmi rori kha kumkhua nunnak ah a dinhmun Jesuh Khrih ah Pathian in a thleng a si. Hi dinhmun thleng awknak cu voikhat kan comi hin kumkhua a daih. Voikhat in thlengnak hi kumkhua daih thleng awknak a si ti hi a hmaisa le a pakhatnak ah tuizan ah vun rel ka duh a si. Ka sim sal duh. Tuizan ah Pathian zaangfahnak ruangah minung hi zat Pathian thu kan zir si khawh. Cumi ah hi dinhmun thleng awknak, aw, kei cu cumi kum ah asilole cumi Pathian thu bangin Satan fa ihsin Pathian fa sinak ka co zo timi dinhmun thleng awknak hi na co taktak zo maw? Asilole, aw, cupa ih thusimnak in cumi Baibal cangte hmangin kei cu thihnak hremhmun a thleng dingmi kha kumkhua nunnak ka co, vanram thleng ding ka si timi dinhmun thleng awknak hi kanmah a um taktak zo maw ti hi tuizan caan ah duhsak zetin ka lo sut duh a si. Curuangah mi piangthar kan timi cu Jesuh Khrih ah Pathian in kan dinhmun in thlengsakmi ṭongfang tampi a hmang, thim sung ihsin tleu ah, Satan kut sung ihsin Pathian fa sinak ah, thihnak sung ihsin nunnak ah, cuih thleng awknak ropi, cuih dinhmun thleng awknak sunglawi cu kan nunnak ah kan tep taktak maw, kan co taktak maw, kan nei taktak maw ti hi tuizan caan ah duhdawtmi a thar in a pakhatnak ah vun tarlang ka duhmi si. Tuilai mi tampi in ka pianthar ka thei lo, asilole Khristian zumtu an sinak lamzin tluan ah hi thleng awknak taktak hi an co le co lo hman thei a lo tampi in um a si. Tuizan caan ah duhdawtmi kan zaten rundamnak diktak kan timi cu a pakhatnak ah dinhmun thleng awknak si. Positional change timi dinhmun thleng awknak si. Cucu a hmaisa le a pakhatnak ah run lo sawm ka duh. Voikhat thusuhnak ka tuah sal duh. Jesuh Khrih zumnak a neitu mi piangthar kan ti si le, ziang tikah ha Satan fa ihsin Pathian fa sinak diktak ka co zo timi dinhmun thleng awknak kan co. Asilole, sual sung ihsin kei cu sual thim sung ihsin tleu sungah rundammi ka si kan co. Asilole, kumkhua thihnak hremhmun thleng dingmi rori ihsin tu cu kumkhua nunnak ka nei, vanram ka ta ka ti thei zo timi dinhmun thleng awknak hi ziang tikah ha kan nun ah a thlen taktak timi hi tuizan ah kan zaten ruat tlang dingah run sawm ka duh. Cuih dinhmun thleng awknak cu ka nolh sal ding, kumkhua daih thleng awknak si. Satan fa ihsi Pathian fa na can le vetein ziang tik hmanah Satan fa kan cang thei nawn lo. Kumkhua hrangah Pathian fa sinak kan co a si. Pathian sunglawi seh. Cun a pahnihnak ah thihnak ihsin nunnak, kumkhua hremhmun ihsin vanram ka ta kan timi khal ziang tik hmanah vanram ihsin hell ka tla sal ding ti a um thei nawn lo. Hi thleng awknak cu Jesuh Khrih ruangih kumkhua daih kan comi dinhmun thleng awknak a si ti kha a pakhatnak le a hmaisa bik ah vun tarlang ka duhmi si. Le Baibal cang pahnihnak ka rak siarmi Kuat hnih Korin bung 3 cang 18nak kha ti danglam in, thleng danglam in kan um rero a ti. Khami cu nitin nun ih thleng awknak si. Kan pianthar le vetein kan lungput, kan ṭongkam, kan nundan, nitin thleng awknak ziangah so kan thleng awk ding? Amah bangnak ah a ti. Jesuh Khrih bangnak ih thleng aw vivo dingah nitin nun thleng awknak hi kan nun ah a thlen a ṭul a si. Kan fiangnak dingah Baibal cang rak ngan uh. A pakhatnak ah Matthai bung 11 cang 28, 29. Matthai bung 11 cang 28, 29. Cucu a pakhatnak ah Jesuh Khrih bangnak ih thleng awk cu ziang so? Jesuh Khrih nun bangnak ih danglamnak thleng awknak cu ziang so? A pakhatnak ah cun Jesuh Khrih lungput neih kha si. Nunnem tangdornak a ti. Kha duhdawtmi, Jesuh hin direct in maw, asilole indirect in maw, thu tampi a zirh. Asinain keimah ih nun ihsin zir uh, keimah ihsin zir uh a timi cu hi Matthai bung 11 cang 28, 29nak lawng si. Cumi cu ziang so? Nunnem tangdornak a ti. Curuangah tui kan san cu ngalnak puarthaunak in a khat. Kha, nu le pa ih hmaiah, u le nau hmaiah, asilole rualpi hmaiah, kawhhran ah, kan society ah tangdornak nun hi hmuh ding a um nawn lo. Cumi ah Jesuh Khrih bangnak ih a thleng awtu, nitin a thleng awtu pawl ih nun ah a pakhatnak fiang zet a ummi cu nunnem tangdornak a si. Kan Pathian sunglawi seh. Hi ka ngai poimawh tuk. Pathian mi tahfung tampi a um ding. Pathian mi tahdan tampi a um ding. Aw, Pathian mi cu cuvek an si, khavek an si. Jesuh ih lungput, Jesuh ih nun a lang biknak cu mi tangdor, nunnem tangdor pawl nunnak ah a si. Cun tuizan caan ah duhdawtmi kan rak pianthar hlan ih kan luhlulnak, kan hngalnak, kan puarthaunak ihsin Jesuh Khrih lungput nunnem tangdornak ah thleng danglam vivo mi kan si ti hi hinah nitin nun thu ah vun rel ka duh si. Maw? Piantharnak ih a kentelmi cu thinlung thleng awknak, cumi cu ziang so, nunnem tangdornak si. Kan ram ah hin Pathian mi hi Bawipa in in tlawm tuk. Maw, Pathian hnaṭuan men a si lo, Pathian hrangih pe aw men a si lo, Pathian hrangih ṭuan le pumpe men a si lo. Amai mi, amai nunzia, amai sinak neitu Pathian mi in ṭul cu ziangtin so kan theih thei ding? Cuvek a neitu pawl cu nunnem tangdornak thinlung an nei. Hihi tuizan ah duhdawtmi kan zatein vun sim ka duh. Hna na ṭuannak pi le pu maw? Asilole kan telnak kawhhran, asilole rualpi lakah ziangvek kan tuahnak lakah Pathian fa Jesuh Khrih nun neitu ngaingai pawl nun ah ziang so a lang ti si le nunnem tangdornak si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah kuatkhat Piter bung 2 cang 21 in na siar si le Jesuh cu an zokzet le an hmuhsuam ih an nautat rero lai caan khalah anih cun hrosuam in a sanglet ve lo, tangdor tein a tuar a si a ti. Curuangah tuizan caan ih thleng awknak pahnihnak kan zohmi nitin nun ih Jesuh Khrih bangnak ih thleng awknak nun a neitu pawl cu nunnem tangdornak an nei ti hi tuizan caan ah hinah a pakhatnak ih thleng awknak, zumtu nitin thleng awknak ah a rah suahmi a sim ka duh. Le nitin Jesuh Khrih bangnak ih thleng awknak ah ziangha a tel laimi ka duh zetmi cu Thuthang ṭha John bung 4 cang 34 rak ngan uh. Thuthang ṭha John bung 4 cang 34. Jesuh in ziang a ti, "Kei ka rawl cu i thlahtu ka Pa ih duhnak tuah hi si," a ti. Luka tumpi 22, a fate 42 ah, "Ka Pa, hi tuarnak no hi i laksak thei lo maw si? Asinan ka thu si hlah seh, nangmah ih duhnak siseh," a ti. Curuangah nitin thleng awknak ih Jesuh Khrih thinlung a neitu, Jesuh Khrih bangnak neitu pawl ih lungput cu ziang so? Pa ih duhnak tuah hi an nunsan a si. Pa ih duhnak tuah hi an lungawinak bik a si. Mi piangthar tuilai ah Mirang pawl cun, "Jesus Christ is Lord, Savior and Lord," an ti. Savior ti cu rundamtu, Lord ti cu Bawi. Kan ram pianthar ih ka zoh rero ih in rundamtu a sinak lawng kan uar ih Bawi Lal a sinak hi kan nun ah hmun a co nawn lo ṭheu si. Maw? In rundamtu, hremhmun cun in rundam, vanram in thlentu a si. In rundamtu kan ti ko nain kan nun ih Bawi dingah le kan nun ih thuneitu dingah cun Jesuh ih hmun kan kian nawn lo. Pathian ih hmun kan pe nawn lo si. Curuangah Jesuh Khrih bangnak ih nitin thleng awmi pawl nun ah ziang so a thleng? Pathian duhnak tuah hi an hrilmi si. Pathian duhnak tuah hi an hawlmi si. Minung kan si sungah keh le vorh, tisa duhnak, vorh lamah maw, Pathian duhnak hril ding a um ringring. Tuizan ah nau le pawl ralṭha takin ka lo sawm duh. Pathian duhnak hril ringring aw, ziangtik hmanah na sir aw dah lo ding. Pathian duhnak ih thlun ringring aw, ziangtik hmanah na sir aw dah lo ding. Voikhat cu vancungmi Mary hnenah Christmas tla a nai thlang ih tio, nau na pai ding. Fala thianghlim ka si, a cang thei ding sawm. Thlarau Thianghlim nau si ding, nau na pai ding, a run sim. Cutikah Mary in, "Mipa ka theih ve lo, ziangtin so a can thei ding?" Vancungmi in ziang ti, "Thlarau Thianghlim fa na pai ding," a run ti le ve tein Luk bung 1 cang 38 ka duh zetmi cu, "Kei cu na salnu ka si, na duhnak bangin ka nun ah thleng seh," a ti. Ka duhdawtmi malte in ka vun kir ding. Mary in Pathian duhnak a let khan tikah a dunglam ah khuala him nau a pai cun Judah pawl ih lungto ih den thah theimi a tlangval pa betrothed an ti ih a ham zomi pa thawn pasal tluk ih Judah daan ahcun pasal nupi nu tluk ih an ruah awk zomi si. A caan ding. Asinain cumi a hmai thleng ding hmuahhmuah khal Pathian duhnak a nun ih a thlen theinak dingah cun Amen a rak ti. Asinain mak ka ti zetmi cu nau le pawl hi zawnte ṭha ten rak ngai uh law. Mary in Pathian duhnak Amen a vun tuah tikah amai duhnak Amen theitu Mary hi Pathian in mualpho a siang lo. Pathian in sun a siang lo. A pasal ding Joseph khal a lamṭangtu ah a tuah. Cun a naupa ih mualphonak ding khal mualpho lamlam, leilung tlun rundamtu, hringsuaktu nu ropi tiangah Bawipa in a sunlawi a si kha kan Pathian sunglawi seh. Curuangah maw harsat tuar ngam le mualpho tuar ngam le Pathian duhnak hril ruangih kan tonmi cu lawlaw seh, kan caan, kan tuar vek tla a bang ding nain Pathian duhnak kan hrilnak ah a sung a um dah lo ti kha tuizan ah hin maw kan zate kan theih tlang dingah vun tar ka duh. Curuangah Jesuh Khrih bangnak ih thleng awknak a neitu cun Pathian duhnak tuah hi an hril ti kha hinah a rah suahmi si. Le a netabiknak ah in ngaisak uh. Hi thleng awknak ih Jesuh ih lungput a neitu ah ziang so ummi? Ka duh tukmi Jesuh hi e, a bang zet le a cauh zet kha le thinlung luah khat biktu cu a hlo cuahcomi mipi a hmuh hin a um men thei lo. Matthai bung 5 cang 35, 8 kha siar aw. Fang a hminmi Jesuh in a hmuh tikah, aw, fang an min thluh zo a si. A atu an um lo. Maw? Fang an hmin zia thlarau mit in a hmu a si. Rel ka duhmi cu Jesuh ih thinlung kan neih le Jesuh bangnak ih kan thleng awknak in ziang so a rah suahmi, piangthar nun ah um tengteng dingmi, Jesuh ih nun a neitu ih um tengteng dingmi cu fang a hminmi, runsuah a ṭulmi, mi hlo seherhnak duhdawtnak hi kan nun ah a um tengteng dingmi si. Kan Pathian sunglawi seh. Nangmah cun na sim thei lo, nangmah cun na phuang lo tla si ding nain, nan kawhhran ah maw, cule hi vek ih Zoom program ah maw, asilole crusade camping nangmah saya na rinsanmi hnenah maw, a hleicennak ah na ti theih tawk na tel ve si. Cumi thinlung neitu hi Jesuh Khrih thinlung neitu pawl hi maw kan nun ah a um tengteng dingmi si. Khawvel mi pawl cun leilung tlun lawng an thlir, anmai hlawknak ding lawng an thlir. Jesuh thinlung neitu cun mi hlo an thlir, thlarau hlo an thlir, runsuah ṭulmi an thlir, an ṭuan. Cuvek ih maltente ti ka lo khan ding. Mi hlo runsuahnak ih tel a sunlawi tuknak cu nan kawhhran cio ah maw nan vun tel ding. Cutawkah na tlin tawkte ih thlacamnak maw peknak ih na tel tikah tak na si le mi hlo runsuaktu ih comi lungawinak kha na tep ve thlang ding a si. Cuih lungawinak na pek ahcun na zong sang ding ih mi hlo runsuahnak ah na nun hi na hmang deuhdeuh te ding a si. Kan Pathian sunglawi seh. Zumtu tampi cu mi hlo runsuah ih lungawinak kan khansa lo, kan teh lo tikah mi hlo runsuah kan tum lo, kan tel dah lo. Jesuh Khrih cun a rilrawn zet lai caan khalah mi hlo runsuahnak ding rori hi a hmu ka duhmi si. Curuangah tuizan caan duhdawtmi kan zaten tuizan ah zumtu kan dinhmun le kan nitin nun thu, kan stand le kan state timi danglamnak pahnih kan zoh. Cumi ah tuizan hrangah cun thleng awknak phun hnih a si. A hmaisa thleng awknak cu dinhmun thleng awknak. Kan pianthar le vete Satan fa rori kha Pathian fa ah in canter. Cun thim sual sungah ummi kha tleu sungah, dingfelnak sungah in thlenter. Cun kumkhua thihnak hremhmun thleng ding kha kumkhua nunnak van ah maw in thlenter. Cumi dinhmun thleng awknak hi ziang tikah ha kan co, silole kan nun ah kan co taktak maw ti hi tuizan ah a thukhatnak ah dinhmun thleng awknak tu kha kan simmi si. Leilung tlun ah lungawinak kan comi tampi a um. Tuahcam kan lawm ah, hmunhra kan on ah, degree kan ngah ah, kan tumtahmi a hlawhtlin caan ah, minung kan nunnak ih thil thlenmi ah lungawinak tampi a um. Cumi hmuahhmuah lak ih a ropi bikmi le a sunglawi bikmi le lungawinak a tlak bikmi cu dinhmun thleng awknak ram kan co ni, Pathian fa kan si ni a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cucu kumkhua hrang ih thleng awknak si. Cule a pahnihnak ih nitin nun thleng awknak cu Korin kuat hnih bung 3 cang 18, ti danglam in kan um rero. Ti danglam in kan um rero, kan famkim lo, nitin thleng kan si. Ziang hrangah so in thleng? Fapa Jesuh Khrih bangnak dingah. Ziangtin so kan bang ding? A lungput kan neihnak kha si. Cuih a lungput cu ziang so? Ka duh tuk, nunnem tangdornak si. Khui hmun khalah thlacam nun nei tein, nunnem tangdor tein um aw. Bawipa in a lo zoh rei lo ding. Kuat khat Piter bung 5 cang 6 kha siar aw. Cuvek ih nunnem te tangdor te a umtu cu caan a kim tikah Bawipa in a khaisang ṭheu a si. Hallelujah. Curuangah tangdor tein um hi kan cuh pei. A pahnihnak ah tisa duhnak, khawvel duhnak le Pathian duhnak hi hril ding a um ringring. Pathian duhnak hril aw, na sung dah lo ding. Lawlaw se na sung na caan vek a bang khal le na sunmi a um dah lo ding. Pathian duhnak hril hi kan hrangah a ṭha bik ringring a si. Pahnihnak ah, a neta biknak ah cun dinhmun thleng awknak rundamnak na comi kha midang a co lomi tampi an um lai. Cuih a co lomi pawl an co venak dingah Jesuh Khrih vekin thlarau mit vang ih hang a hminmi pawl hmuh ih kan tel theinak ah mihlo runsuahnak ah na tel ding ka lo duhsak. A kharnak ka sim sal ding. Mihlo runsuah a hlawk tuknak cu maw? Van ih Pathian ih lawmman, a lungawi man laksawng in pek ding lawng si lo. Leilung tlun ah kan telnak, thlacamnak, peknak te kan rak telnak ah mihlo runsuah a um ti kan theih cun a rak teltu kan si ahcun lungawinak in kan khat a si. Cuih lungawinak kan teh ngah a si le teh deuhdeuh kan duh, tel deuhdeuh kan duh. Maw? Cumi nun nei dingah tuizan caan ah thleng danglam in kan um rero a si ti hi a neta biknak ih nitin nun thleng awknak thu ah kan sim duhmi sisehla, kan dinhmun in thleng danglamtu le nitin a Thlarau Thianghlim hmang ih kan nun in thleng danglamtu kan Pathian in nan zate in thluasuahnak thar in lo pe cio hram seh.